Ӟечбуресь, студиын Светлана Оконникова. Тодматске элькун иворъёсын. Удмурт Элькунысь транспорт сӧзнэтэз азинтон кун программая туэ 70 иськемлэсь ятыр сюресъёс лэсьтэмын луозы. Со мында ик сюресъёсты тупатъяны чакламын. Туэ сюрес возёслы федерал коньдэтысь юрттэтлэн быдӟалаез 2,5 миллиард манет пала луоз. Со Кам шур вамен лэсьтӥськись выж доры нуись сюресэз лэсьтонлы, сюресъёсты тупатъянлы, выльёссэ лэсьтыны. Нырысь ик мер транспорт ветлон сюресъёсты тупатъяны чакламын. Толалтэ куазь трос пол шунтыса, кынтыса возиськемен сюресъёс уродмизы. Кызьы пусйиз Элькун тӧро, берло кык аръёсы сюресъёслэсь трос аръёс ӵоже сӧриськемзэс дугдытыны луиз. Огъя югдурез умой карон понна трос коньдон кулэ. Вераны кулэ, Кун Кенешлэн сессияз депутатъёс Удмуртилэсь сюресъя фондзэ 1 миллиард манетлэсь трослы будэтыны пуктэт кутӥзы. Озьыен, 2016-тӥ арын фондлэн коньдэтэз 5 миллиард манетлэсь ятыр луоз. Туннэ шаерысьтымы муниципал кылдытэтъёслэн съездзы люкаськоз. Солэн ужаз пыриськозы вань каръёсысь округъёслэн но ёросъёслэн, поселениослэн кивалтӥсьёссы. Удмуртиын ваньмыз 341 муниципал кылдытэтъёс. Съездын 30 пала ужпумъёсты эскерыны чакламын. Нырысь ик ортчем арлы йылпумъянъёс лэсьтозы но таизлы быдэстоно ужпумъёс чаклалозы. Со сяна, бадӟым вераськон луоз экономикае коньдон кыскон сюресъёс пумысен. Кылсярысь, бырем гуртъёсты улӟытон но пашмем бусыосты уже кутон, выль удысъёс усьтон, инвесторъёсты шедьтон, туризмез азинтон но мукет амалъёс. Делегатъёс муниципал кылдытэтъёслэн кенешсылэн уставаз воштонъёс пыртозы но 20-тӥ съездлэсь резолюцизэ кутозы. Со сяна, муниципал кылдытэтъёслэн советсылэн палатаос но комитетъёс юнматозы. Егитъёсты ожгар службалы дасян, тулыс призывез радъян сярысь вераськон мынӥз элькун военкоматын. Отын инструкторско-методической сбор ортчиз. Солэн ужаз пыриськизы элькунысь ёросъёслэн но каръёслэн кивалтӥсьёссы, призывъя комиссиослэн ёзчиоссы, эм учреждениосысь валтӥсь врачъёс. Ужрадын элькун военкоматлэн кылем арын ужамезлы йылпумъянъёс лэсьтэмын, туэ быдэстыны ужпумъёс юнматэмын. Элькунысь 450 пала школаосын но ӧнер сётонъя училищеосын ожгар службалэн ӧнетэзъя дышетон нуиськиз. Отын басьтэм тодон-валанзэс егитъёс нимысьтыз сборъёсын юнматыны быгатӥзы. Кызьы пусъемын вал ужрадын, берло дыре ожгар службалэсь палэнскисьёслэн лыдзы шӧдскымон кулэсмиз. Со нылпиослы атыкай музъеммес гажан мылкыд пыӵатон ласянь ужлэн емышъёсыз. Ожгарчиосты дасян ласянь устолыко ужамез пусйиз Александр Соловьёв но. Толэзь пала дыр кылиз шаермы тулыс бусы ужъёс кутскытозь. Та нуналъёсы гурт возёсъёсын дасяськон ужъёс азьланьтӥсько. Бадӟым саклык висъяське техникаез дасянлы. Ӝоген ёросъёсын техосмотръёс кутскозы. Гурт удысъя министерство чакламъя, туэ бусы ужъёс зэмзэ но кысык вакыт пӧрмозы. Мукет аръёсын ӵошатыса, шӧдскымон тросгес муосты гыроно-кизёно луоз. Мийым гужем сӥзьыл зоро вал бере, куд-ог уйпал ёросъёсын 60–65 процентэз бусыосыз кын улэ гырытэк кылизы. Ваньмыз со таяз арлы выже. 30-лэсь трос процент кизьыны ӧм быгатэ кылем арын. Со тоже йылэ тулыс ужъя. Ми официально верам со сярысь, что 10 сюрс гектар зерновой октыны ӧм быгатэ, малы ке шуоно, зориз. И если ваньзэ ватсаны ке, ну, мон лыдъясько, примерно 25 процент тросгес луоз финансовая затрата на весенне-полевые работы. Туэ элькунысь гурт предприятиосын выль фермаос пуктонлы, вужъёссэ выльдон-тупатъянлы бадӟым саклык висъяськоз. Со но ӟеч выжыё пудо басьтэмзы понна возёсъёслы субсидия висъяськоз. Нош сюротоз-а пудолэсь лыдзэ йылэтон, Удмуртилэн тӧроеныз пуктэм ужпумез быдэстонъя валтӥсез амал луэ. Тодады вайтомы, агропромогет азе ужпум пуктэмын: 2020-тӥ арлы шаермы 1 миллион тонна йӧл кыскыны. Ӧнерчиос верамъя, ужпумез быдэстон понна шаерамы скалъёслэсь лыдзэс 35 сюрсозь вуттыны кулэ. Нош али ӝутӥськись но лэсьтыны чаклам фермаосты лыдэ басьтыса, матысь аръёсы пудолэсь лыдзэ 38 сюрслы йылэтыны луоз. Таиз арлэн йылпумъянъёсызъя шаерамы 750 сюрс тонна пала йӧл кыскемын луыны кулэ. Арысь аре йылэтыса, лыдпус миллион тоннаозь вуттэмын луоз. Выль фермаос пуктон ласянь гурт возёсъёс рос-прос ужаны кутскизы ини кылем арын ик. Дэбес ёросын мийым куинь выль пудо гидъёс ужаны кутскизы. Одӥгез со ёрос понна но, быдэс шаермы понна но выль амалэн лэсьтэмын. «Надежда» гурт возёсэ вуылӥз Светлана Пикулева. Син куспын ӝутӥськем гид Тольён гуртын улӥсьёс понна нырысь валысь осконтэм потӥз. Кызьы шунытэз возёз, плёнкаен гинэ шобыртэм лапас. Но толэз отын ортчытэм одӥгез но кунян ӧз быры. Выль гидын соос умой будӥзы, шӧдскымон чеберскизы. Озьы гуртоослэн выль но дунтэм технологиос шоры учконзы воштӥськиз. Татын та 100 йырлы на рассчитать каремын. Если 100 йырлы таӵе лэсьтоно ке, скажем, там, ну, кирпичысь-а, блокысь-а, кытысь ке, со всё равно самый ичиез где-то 2-3 миллион луоз, наверное. Я так малпасько. Ну, татын та малпамын, кызьы шуод, кезьытын возьыны, ну, со кезьыт ӧвӧл, тани кӧс куро вылын со, марым каро, кезьыт ӧвӧл, сквознякез татын ӧвӧл. Надежда возёс ог 10 ар талэсь азьвыл кылдӥз. Со воштӥз, шуыны луоз, гуртын азьвыл ужам но куашкам мукет предприятиез. Выль кивалтӥсьёс скал уллёез выльдон борды басьтӥськизы. Кунянъёслы нимысьтыз инты висъян — та ужлэн валтӥсь люкетэз. Выль гидэ ньыль-вить нуналъем кунянъёсты ваё. Татын соос ар ӵоже уло, пудоосты одӥг мурт утялтэ. Будо, бен, шӧдске. Тани таосыз нырысетӥос дыр мынам кунянъёсмы. Соослы ньыль толэзь. Ну, весэ, кызьы вералом, ӟучен. Килограмм 120-130 соослы. Вот. Ну и умой будо. Всё равно йӧлын, чаен сюдӥськод ке. Выль гид 10 ар ӵоже ужаны учкемын. Собере солэсь выл шобретсэ капчиен воштыны луоз. Вераны кулэ, та амал ёрос понна но выль луэ. Котегуртын кылем арын пуктӥмы, сдать каримы молочно-товарная ферма на 200 голов, 200 йырлы. Дальше Лесагуртын тани кыдёкын ик ӧвӧл, 100 йыр скаллы, то, ну, соиз-то профнастилысь, а таӵе лёгкой конструкция нырысьсэ та милям. Ну и тани кызьы ужасьёсыз верало, что микроклиматэз умой, кӧс отын, и кунянъёс будо умой. Тольёнысь выль гидэз учкыны но дунъяны пӧртэм интыосысь куноос вуыло. Дунтэм но ӟеч гидъёс лэсьтон туннэ уноез гурт кивалтӥсьёс понна бадӟым сюлмаськон. Светлана Пикулева, Юрий Зелененький, «Мынам Удмуртие» телеканал. Чакламъёсъя, шаерамы лымы зол шунаны но тудву вӧлскыны быгатоз ни 10-тӥ оштолэзьысен. Шаерысьтымы МЧС-ысь ӧнерчиос, спасательёс но вакытлы дасесь. Соос чакласькыны куро калыкез но. Нимаз юртъёслэсь кузёоссэс, интыысь ас коже кивалтон ёзъёслэсь но огазеяськонъёслэсь кивалтӥсьёссэс. Ноку но таӵе ар ӧй вал, куке асьме лымы улын или кытын лымы сузямын ке, асфальтэз ӧвӧл, отын йӧ кынмемын. Со йӧ кынмем вылтӥ ву кошке вылтӥз табере. И со уг сюры канаваосы. Соин ик вань улӥсьёслы кулэ юртъёсын канаваоссэс эскерыса лэсьтыны рос-прос. И корка котыръёстӥ со вуэз лэзьыны. Сое ке лэсьтыса ӧд вуты, ву пыроз одно ик корка пушкы. Элькунысь шуръёс вылын йӧэз пуштытъян ужъёс кутскизы. Поисково-спасательной служба ивортэмъя, пуштытъянъёс ортчозы Кильмезь, Вало, Чупчи, Ита но Сиваш шуръёсын. Пуштытъян ужъёс арлы быдэ радъяськыло выжъёсты, гидросооружениосты утён вылысь но шуръёсын йӧ медаз тымиськы шуыса. Угось со ватсаса шуг-секытъёсын, ыштонъёсын берытскыны быгатоз. Со сяна, та вакытэ бадӟымесь тыметъёсысь вуэз каллен лэзьыло. Тудву вакытэ ужаны ӧнерчиос но техника дасямын. Шуэрес учыръёс дыръя калыклы ивор сётон радъямын. Шуге-леке шедемъёсты мукет интые выжтозы. Удмурт кылэз дышетон но сое азинтон борды басьтӥськиз туннэ Ижысь техникая университет но. Шонерзэ вераса, та огъетэн ӵош ужась 105 номеро нылпи сад. Эксперимент ӵотын татысь нылпиосты удмурт выжыкылъёсын, фольклорен, нош со пыр удмурт кылэн тодматыны кутскизы. Нылпиослы туж яраз, шуо ӧнерчиос. Лыдӟем веросъёсъя суредъёс но кылдӥзы. Туннэ соосын нимысьтыз адӟытон сяна книга но потӥз. Юрттӥз университет. Озьы пиналъёс вашкала удмуртъёслэн улэм-вылэмзы, сямъёссы но осконзы сярысь трос выльзэ тодӥзы. Та ужзэс нылпи садын азьланяз паськытатыны ӧдъяло. Ми улӥськом же Удмуртиын тоже, как бы, и тоже нылпиослы интересно, удмуртский книгаос лыдӟимы, сказкаос лыдӟимы, и соосын как бы заинтересовались, ну, и со удмуртский постепенно книга лыдӟем бере, сказкаос лыдӟем потэ бере, нылпиослэн сыӵе интерессы потэ, что рисовать карыны, рисовать карыны со геройёсыз. Таин ваньмыз, ӟеч луэ.